Puag thaum ub txawm muaj ob tug yawg nyiam nyiam fiab kawm thiab nyiam nyiam ntaus riam ntaus txuas muag, nyiam nyiam ua qeej, nyiam ua raj ua ncas. Lub npe hu ua yawg Nkaj Mas thiab yawg Tsab Tuam no. Mas yawg Nkaj Mas thiab yawg Tsab Tuam nkawd mas hais txog kev fiab kawm tej no no ces nkawd tau mus txiav kav theej tej deb deb tag kev. Ho kev ntaus riam ntaus txuas no ces nkawd los yeej yog ob tug uas txawj txawj ntaus. Ces cov neeg uas nyob ua ke ib zej ib zog los yog cov neeg uas nyob tej zos uas nyob ncig ze ntawm yawg Nkaj Mas thiab yawg Tsab Tuam nkawd lub zos ntawd no mas, lawv yeej tuaj yuav kawm thiab tuaj yuav riam yuav txuas ntawm yawg Nkaj Mas thiab yawg Tsab Tuam nkawd xwb. Nyob rau thaum ntawd ces ib lub xyoo puag ncig kiag no nkawd ua tau kawm, fiab tau kawm, ntaus tau ua riam ntaus tau txuas tag lawm no ces nkawd tseem yuav tau mus txiav kav theej deb heev coj los mus phua cia ces leej twg yuav yuav kawm ces nkawd thiaj li muaj kav theej fiab no na. Ces mus txiav ib zaug no ces yog koj yuav coj los mus fiab kom kav ntev kom tau ntau lub ces koj yuav tsum tau mus txiav ntev loo thiab koj yuav tau ev li ob peb fij thiab mas thiaj yuav txaus. Nyob rau lub xyoo ntawd tab tom yog lub caij ntuj nag, yawg Nkaj Mas thiab yawg Tsab Tuam nkawd thiaj li sib yaum mus txiav kav theej lawm puag pem tus dej kua taub puab rau sab dej Naj Coos ntawd. Nyob rau thaum ntawd mas tseem tua phom Hmoob phom kej nkaus nkaus xwb, ces yawg Nkaj Mas thiab yawg Tsab Tuam nkawd thiaj li mus. Nkawd mus no ces nkawd yeej hais tias nkawd yuav mus yos hav zoov li ib ob hmos tso mam li rov qab los mus txiav kav theej ces mam li los mus tsev, es kom ho muaj nqaij tej noj pem hav zoov. Ces thaum ntawd ces yawg Nkaj Mas thiab yawg Tsab Tuam nkawd thiaj li mus txog rau puag pem lub hav zoov puag pem tus dej kua taub, puag pem tus dej Naj Coos pem. Ces thaum ntawd los kuj muaj hmoo thiab, ces yawg Nkaj Mas thiab yawg Tsab Tuam nkawd mus txog ces ua cas nkawd txawm mus phoom ib pab liab coob coob tag kev ze rau cheeb tsam ntawm tus dej kua taub ntawd. Ces nkawd txawm tua ob phom tau ob tug liab yeej loj lawm. Ces nkawd thiaj muab ev mus txog rau ntawm nkawd lub chaw uas nkawd yuav mus pw txiav kav theej ntawd. Ces ob tug liab ntawm no ces kuj yog txaus noj ntev lawm thiab. Ces nkawd thiaj li txawm mus rauv taws muab ob niag liab ntawd hlawv ces txawm muab ob tug liab ntawd tseev tag, ces muab coj los qha. Ces yawg Tsab Tuam txawm hais rau yawg Nkaj Mas hais tias, Ua, puag thaub los, twb tua tau ob tug liab lawm, ces nyaj wb yuav muaj zaub noj lawm. Ces wb kav tsij mus txiav kav theej tsuag tsuag ces ua li no na, wb txiav los txog ces wb muab zob ntawm no kom zoo zoo es wb mam li ev mus mas thiaj ev tau ntau. Ho yog wb cia li ev kheej mus xwb no ces yuav ev tsis tau ntau npaum li cas. Ces yawg uas Tsab Tuam hais no rau yawg Nkaj Mas ces yawg Nkaj Mas txawm hais tias ua li los ua li. Ces nkawd thiaj li muab cov nqaij liab ntawd qha tag ces txawm mus txiav tsuag tsuag kav theej ib ncig ze ntawm chaw pw ntawd ces tau ib leeg ib pob nyuag coj los mus zob. Muab kav theej coj los mus zob zob ib nyuag pliag ces ua cas yuav tsaus ntuj ntawd ntag, cas txawm cia li hnov zoo li ib pab yij kau mas heev tsis heev nram kwj ha tuaj. Nyob rau thaum ntawd ces twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces yawg Tsab Tuam txawm hais rau yawg Nkaj Mas tias, Puag thaub, koj puas nquag? Yog koj nquag no koj sim lam nqa phom mus nyas pab niag yij nrad seb puas tau ib ob tug los rau wb ua kua haus. Ces puag thaub Nkaj Mas txawm hais tias, Mus los mus xwb tiag, ces koj mam zob na, koj zob tso kuv sim lam mus soj seb puas pom chaw pw, seb ho puas tau ib pluag kua yij haus. Ces puag thaub Nkaj Mas yawg txawm nqa yawg rab phom nqis ntawd rau puag hauv kwj ha. Ces yawg mus nyob rau hauv mus txog ntua hauv xwb ntag ua cas cov suab yij ntawd txawm cia li ntsiag tag lawm. Ua li cas ne, tsis yog kuv los ya tas lawm los ua li cas, twb maj mam kawg na, ua cas tseem hnov kuv lawm thiab los ua cas? Thaum no ces cov yij ntsiag tag lawm. Ces puag thaub Nkaj Mas thiaj zaum zaum ib nyuag pliag hauv, tsis hnov quaj lawm ces yawg thiaj xav tias cia kuv mus caum nas ua si lawm xwb, thiab mus saib seb qhov twg tej ho muaj kav theej ces tag kis wb thiaj tau tuaj txiav. Puag thaub Nkaj Mas thiaj li dhau zog ntawm uas qhov yawg mus zov cov yij ntawd tom ntej zog tom no xwb no ua cas Zoo li txawm hnov kiag ib tug lau qaib qua kiag tsis tshua deb ntawm yawg ntawd tuaj tiam sis ho rov rau nram tw roob me ntsis lawm. Ntxim li yog qaib qua chaw pw ntag. Thaum no Paj Thaub Nkaj Mas thiaj xav hais tias, Ob, qaib ntag. Ces yawg thiaj li maj mam ceev nrooj nyas kiag mus rau nram uas qhov chaw uas cheeb tsam ze kiag nram qhov yawg hnov tus qaib qua ntawd. Ua cas yawg nyas ceev nrooj mus txog ntua nrad xwb, ces txawm cia li hnov nrov rhib rhuab rhib rhuab rhib rhuab no hauv tauv hmab, muaj ib tauv hmab ntxhov tsawv tuaj. Ces yawg thiaj li xav zoj hais tias, Ob, zaum no tej zaum nyob hauv li ntag. Thaum ntawd yawg Nkaj Mas thiaj li khoov zog xauj no ua cas txawm cia li hnov zoo li rhib rhuab rhib rhuab rhib rhuab rau puag nram hav zog lawm, zoo li tawm khiav lawm. Pab, ua cas txawv ua luaj ne? Qaib qus mas yog koj ua phoom nws li no mas nws yuav tsum ya lawm, ua cas tus no ho khiav xwb. Tam sim ntawd kiag xwb ntag ua cas txawm hnov zoo li sawv seev kiag nram hav zog ntag no na. Ces Paj Thaub Nkaj Mas thiaj li txawm tshuab kiag tes seev nqos tus lau qaib ntawd ntag. Ua cas tus lau qaib ntawd txawm cia li tsauj kiag heev nram hav zog nrad tuaj ces yog qaib tiag. Thaum no Paj Thaub Nkaj Mas thiaj li ceev nrooj mus txog ntua nrad, ua cas Paj Thaub Nkaj Mas ntsia thaum ntawd muaj tso yuav tsaus ntuj tsis tsawv lawm. Ntsia ces ua cas zoo li pheej muaj ib tauv khaub nrad pheej co mus co los co mus co los. Ces Paj Thaub Nkaj Mas txawm xav hais tias, Aib, ua cas tus nrad puas yog qaib ne? Ces thaum no ces yawg thiaj li xam kom pom zoo zoo tso li cas los ntshe qhov nrad yog qaib li lawm. Ces xam kom pom lub hauv siab los yog lub taub hau tso mam li tua mas thiaj tuag zoo. Ua cas Paj Thaub Nkaj Mas txawm les pem les nrad, zij pem zij nrad, txawm xauj zoo zoo los ua cas tsis yog qaib lauj. Yawg mam li ntsia kiag ntawm uas qhov co co ntawd pem toj zog no, tib ya mas txaij nraug zees pem no xwb, tib tug mas loj tsis loj lauj. Ces mam ntsia zoo zoo no, qhov ntawd ces yog tus ntsis tw xwb, ua cas pheej nplawm dab tsi tas zaj tas zog ntawd. Ces yawg thiaj li saib zoj no, tus tsov mas loj tsis loj nyob ntawd. Ces Paj Thaub Nkaj Mas saib zoj tsis tau lauj, ces yuav tua los tsis tua li. Tsam ib pliag tus tsov nrad pom kuv lawm es kuv cia li rov qab kiag es ntshe nws cia li tib plhaw tuaj mas ntshe kuv yuav tuag li xwb ntag. Thaum no ces Paj Thaub Nkaj Mas yawg yeej pom lub taub hau zoo zoo na, yawg thiaj li nta hlo yawg rab phom kej rau nqa hlo rau qe ntsej ntag, tib teb rau tag nrho ces ua tib suab mas muaj ceem tsis muaj ceem nrov mlaug ntawd xwb ces ua nws khaub mas co no rau puag nrad lawm. Paj Thaub Nkaj Mas ces yeej tsis tau luag mus saib qhov chaw ntawd li, cia li ceev nrooj los mus rau puag pem chaw pem no xwb. Ua cas thaum uas Paj Thaub Nkaj Mas tua ntawd mas yawg Tsaab Tuam nyob rau pem chaw so pem no mas yawg yeej mloog rawv hais tias seb puas hnov Paj Thaub Nkaj Mas ua phom nrov nram cov yij pw nrad tuaj xwb, es saib puas tau kua yij haus xwb yeej cia siab ntsoov. Tiam sis ua cas yawg Nkaj Mas tua ces yawg ho tua puag tom tw roob tuaj lawm. Thaum no ces yawg Nkaj Mas thiaj li los mus txog pem yawg Tsaab Tuam pem no. Ces yawg Tsaab Tuam thiaj txawm nug yawg Nkaj Mas hais tias, ua cas tsis pom yij los ua cas ho tua phom puag nram ub nrad tuaj? Ces yawg Tsaab Tuam mas yawg Nkaj Mas mas tib tug mas ua plhu dub tag li xwb. Ces yawg Tsaab Tuam mam li nug zoo zoo ces yawg Nkaj Mas mam qhia hais tias, tua tsov xwb. Ces thaum no ces yawg Nkaj Mas thiab yawg Tsaab Tuam nkawd mas poob siab tag li. Tiam sis mas yawg Nkaj Mas ho hais rau yawg Tsaab Tuam hais tias, kuv twb tsom chaw zoo zoo lawm mam li tua thiab tej zaum nyaj yuav tuag lawm. Tsaus ntuj lawm thiab ces tag kis tso wb mam li mus raws. Ces nyob rau hmo ntawd ces yawg Nkaj Mas thiab yawg Tsab Tuam nkawd txawm pw lawm. Pw ib hmos tag kis ces nkawd txawm sawv mus txiav kav theej ib tag kis los txog ces txawm muab ib qho niag nqaij liab coj los mus hauv noj tshais tag ces yawg Tsab Tuam txawm hais rau yawg Nkaj Mas tias, sim coj kuv mus saib koj daim nqaij pos seb koj tua qhov twg. Ces yawg Nkaj Mas thiaj li txawm coj yawg Tsab Tuam mus. Yawg Tsab Tuam thiab yawg Nkaj Mas nkawd mus saib no, ub, Kiag qhov uas yawg Nkaj Mas tua ntawd ces yeej tsis deb npaum cas li, ze ze xwb ntag. Yog siv phom suab, siv phom Hmoob phom kej xwb ces yeej cov suab ces yeej tseem tsis tau nthuav li ntag no na. Tiam sis nkawd saib ib cheeb tsam ntawd mas yeej tsis pom muaj ntshav li, xyov raug los tsis raug, tsuas pom tus hneev taw mas tsuj ua nws hav nplooj ntse tej mam thov tog lawm xwb. Ces thaum no yawg Tsab Tuam thiab yawg Nkaj Mas nkawd txawm thov thov thiab yws yws ob peb lo lus rau tag, ces nkawd txawm rov qab los mus rau pem chaw pem no lawm. Ces nkawd rov qab los mus so ib nyuag pliag, nkawd rov qab mus txiav kav theej ib chim, tau ib leeg ib pob kav theej ntau lawm. Ces nkawd txawm rov qab coj los zaum, los mus zov ces nkawd txawm pheej sib tham txog tej niag xwm txheej uas tua tsov, tua cov nqaij pos no, uas puag thaum ub tej pog tej yawg lawv ib txwm tua dhau los lawm. Ces ib tug txawm tham rau ib tug mloog, koj tham yam uas koj paub rau kuv, ho kuv los txawm tham yam uas kuv paub rau koj, coj los mus sib tham sib mloog ua ke. Ua cas nkawd tham tham ib nyuag pliag, thaj tsam li ib ob xuab moos ntawd ntag, thaum ntawd ces twb lub hnub twb qaij nrus lawm ntag no na. Ua cas txawm cia li hnov nrov mlaub no puag tim sab uas ntug dej kua taub sab puag tid tuaj. Ces ua cas lub suab tid tsis yog tsov nyooj pob. Ces thaum no ces yawg uas Nkaj Mas thiab yawg uas Tsab Tuam nkawd yeej poob siab tsawv lawm. Ces nkawd qhov chaw uas nkawd pw ntawd los ib qhov chaw cuab cuab tha xwb. Ces thaum no ces tus tsov ntawd los mus nyooj kiag ib suab tag nrho ntawd ces ib pliag ntev loo, ces nkawd yeej mloog rawv thiab ces ua cas txawm cia li rov qab hnov nyooj kiag ib suab tid tuaj dua thiab ntag. Ces ub, lub suab no yog suab tsov lauj. Ces ntshe tus tsov no tsis paub xyov yog tus koj tua los tsis yog li, xyov muaj ib tug xwb los xyov muaj coob. Thaum no ces yawg Tsab Tuam txawm hais rau yawg Nkaj Mas tias, Yawg Nkaj Mas lauj, pov thaub Nkaj Mas lauj, ntshe wb txhob pw qhov chaw no lawm, es wb rhais nra mus pw los puag pem lub uas qhov zeb nyob rau puag pem qhov. Thaum ntawd nkawd tuaj mas xub xub ces nkawd yeej tuaj mus txiav kav theej ces nkawd yeej pom qhov zeb lawm. Ces yawg Tsab Tuam txawm hais rau yawg Nkaj Mas hais tias kom los mus pw puag pem qhov zeb pem. Ces nkawd thiaj rhais chaw los mus pw rau puag pem qhov zeb pem no lawm. Nyob rau pem qhov zeb pem no mas nkawd rauv ib lub cub tawg kiag sab nraum no lawm, ho ib lub cub tawg ces nkawd rauv kiag rau qhov zeb qhov uas nkawd pw. Ces muaj ob lub pob zeb loj loj los mus sib khwb rau ntawd ces hauv ces yeej khoob ib nyuag qhov luaj nkaus ib lub me nyuam tsev teb ntag, tiam sis kuj ho tsis, qhov dav mas yeej dav npaum ntawd tiam sis qhov siab ces ib nyuag qhov xwb me me xwb. Uas yog koj nkag mus hauv koj tab tom kom koj khoov khoov kiag yuav sawv los kuj sawv tsis tau, ho yog yuav hais tias kom zaum xwb los kuj ho ib nyuag siab tsawv lawm ces tab tom koj tau khoov kiag ntawd. Ces lub qhov zeb uas nkawd pw ntawd no mas, nram lub ncauj qhov uas nkawd nkag los no ces thiaj khoob loj xwb. Ho nyob rau pem uas nkawd pw tig rov rau yav pem no ces tsis khoob loj, haum nkaus li tab tom loj kawg los ntshe twb tsis haum koj lub nrig no na. Ces tej ntawd mas yeej yog pob zeb xwb, sab hauv los pob zeb, sab saud los pob zeb xwb. Mas nyob rau nram ncauj qhov mas nkawd yeej rauv cov cav taws loj loj luaj nkaus ncej puab nce saud xwb. Ces cov cav taws nrad ces nkawd yeej rauv cig lav lug ntag. Tej laus mas lawv hais tias rauv li ntawd ces muaj ib txhia tsov ces tsov ntshai no na, ho muaj ib txhia ces tsov los mus thau tw taws no. Tiam sis mas feem coob cov uas los mus thau thau tw taws ntawd mas yog cov tsov liab xwb. Ho cov tsov loj loj mas yog koj rauv taws loj loj li ntawd no mas tsov ntshai no. Ces thaum no ces nkawd thiaj li rauv lub cub tawg loj loj ntawd rau nrad. Ho hauv qab zeb muaj ntsis no thiab ces nkawd thiaj li rauv ib lub me nyuam cub tawg ntes rau hauv qab zeb, ces nkawd txawm pw rau hauv lawm. Ces ua cas pw pw ib chim twb tsaug ib tsig zog tsim los lawm. Thaum no ces yawg Tsab Tuam thiaj li tsim los no ua cas zoo li dab tsi pheej ua nrov kig kawg kig kawg, ua nge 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 npaum nkaus li miv tawb nas pem hauv ncoo tuaj ces yawg Tsab Tuam tsim dheev los ces kuj tsis nco xav hais tias yog tsov no thiab nawb. Ces cas pheej ua nrov kiv kawg kiv kawg nkeeg ntawd ne. Ces yawg Tsab Tuam thiaj mam tig plaub ntseg mloog zoo zoo thiab thiaj mam xav zoo zoo los ua cas nrov txawv ua luaj ces yawg mam nco hais tias ub, puas tas wb tsis yog pw no, wb pw puag nrad, tiam sis mas wb hnov tsov nyooj ces wb thiaj los mus pw pem no lawm. Ces thaum no ces yawg Tsab Tuam poob siab nthav lauj hais tias tsam ib pliag yog tsov lauj. Ces yawg Tsab Tuam thiaj li diaj kiag yawg Nkaj Mas sawv kiag los ces ub, yawg Nkaj Mas thiab yawg Tsab Tuam nkawd nyob hauv ces nkawd yeej tsis ua tau luag tawm li ntag. Ces tab tom hais tias kiag ntawm uas lub qab zeb pem toj kiag pem nkawd taub hau pem mas khoob ib lub qhov heev kawg los ntshe thaj tsam haum kiag tus koj txuas xwb tsis haum nrig li, los puas yog haum kiag cov me nyuam yaus me cov sab coj npab xwb ntag. Ces thaum no ces ub pheej nrov nkeeg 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 me mlaug pem ntag, ua kig kaug kig kaug kig keg pem ntag. Ces yawg Tsab Tuam thiaj ntxhi rau yawg Nkaj Mas tias, Ub, Nkaj Mas lauj, tsis tau luag tawm sab nraud li lawm ces ua no lauj. Heev npaum no ces yog tej zaum mas ntshe yog tsov los khawb wb lauj los xyov ua li cas li. Ces cia wb cev phom qhov no pem tso tua qhov no pem seb puas raug. Ces yawg Nkaj Mas thiaj li uas hais tias ua li los ua li ces yawg Tsab Tuam nkawd thiaj li cev hlo rab phom ua luv zog nram no mus ntag no na. Ces kiag lub ntsis phom rau ces tib teb rau tam sim ntawd ces ua cas tej tag nrho rau ces qhov twg los qhov ntsiag moo to. Ces yawg Tsab Tuam thiab yawg Nkaj Mas nkawd yeej tsis tau luag tawm mus sab nraud li. Ces nkawd txawm rov qab kho lub cub tawg hauv zoo zoo ces nkawd tswm phom tau tag ces nkawd nyob zaum nyob saib lub ncauj qho nram ib chim, yeej tsis tau luag pw li lawm lauj, tsaug zog npaum cas los yeej ncaws nruj nris saib lub ncauj qho ntawd xwb. Nyob nyob ib chim ces tsaug zog heev ces nkawd thiaj rov qab pw. Pw ces kaj ntug ces nkawd mam li tawm mus saib kiag ntawm ncauj qho ntawd no ua cas ntshav liab vog xwb. Ces nkawd thiaj li raws kiag cov ntshav ntawd mus tom ntej zog no ub tuag tib tug tsov mas loj tsis loj, tib tug tsov txaij mas loj tsis loj lauj. Ces ub nkawd muab saib zoo zoo no, ntshe thaum uas nkawd cev phom mus ntawd ces ntshe tus tsov ntawd nws txhos caug lawm, nws xuas nws ob txhais tes txhos caug ces pheej khawb tas zaj tas zog ces nkawd rab phom thiaj li tib teb rau tus tsov sab qhov tso kiag sab nkhib tes pem uas lub taub hau pem no teb rau ces cov suab ces mus nyob tag nrho rau hauv siab ntsws tag nrho lawm ces tus tsov txawm cia li tuag kiag ib nyuag qhov tsis tshua deb ntawd xwb. Ces nkawd thiaj li muab niag tsov ntawd sib pab muab nqa los mus txog rau tom chaw tom no ces nkawd yeej pw hauv lub qab zeb hauv xwb. Ces nkawd los tuaj txiav kav theej zaum twg mas yeej tuaj ntev na. Ces tab tom ho tua tau niag tsov ntawd thiab ces nkawd txawm xav tias tej zaum nyaj tsis muaj lawm. Nkawd thiaj muab niag tsov ntawd tseev ces muab niag tsov ntawd cov nqaij coj los qha xyaw cov niag nqaij liab. Ces ub nkawd txawm rov qab mus txiav kav theej lauj. Ces mus txiav txiav kav theej ib chim ces twb yuav los lawm no ces yawg Nkaj Mas txawm hais rau uas yawg Tsab Tuam hais tias, Yawg Tsab Tuam, tua tau niag tsov nrad thiab ces ua no, tsis tau noj dua nqaij tsov xyaw plawv iab ib zaug li, koj nyob ntawm ko tos tso, kuv khiav khiav mus tho ib ob lub plawv iab pem no tso, coj los wb thiaj tau sim muab coj mus xyaw cov nqaij tsov nrad seb puas qab. Yawg Tsab Tuam thiaj li, yawg Nkaj Mas thiaj li mus tho tsuag tsuag ob peb lub plawv iab pem. Ua cas thaum uas yawg Nkaj Mas mus pem ces yawg Nkaj Mas txawm mus pom ob tug hneev tsov tshiab tshiab tag kev nyuam qhuav los tsuj kiag tshiab khiv dhau plaws ntag no. Ces yawg Nkaj Mas thiaj li rov qab los hu yawg Tsab Tuam mus saib, ub, yog ob tug hneev tsov tiag lauj. Ces yawg Tsab Tuam txawm hais rau yawg Nkaj Mas tias, Tej zaum cov tsov loj loj no mas yeej tsis muaj ntau, tej zaum yog niag uas wb tua nrad xwb, ces tsuj los ntshe tsuas yog tsuj li nag hmo tej xwb, ces wb twb muab tua tau lawm nyaj tsis ntshai. Ces Tsab Tuam txawm hais li no rau yawg Nkaj Mas ces nkawd thiaj li txawm muab ob lub niag plawv iab ntawd nqa los mus xyaw niag tsov ntawd noj. Muab cov niag nqaij tsov ua xyaw ob lub plawv iab ntawd noj tag ces ho tsis tshua tau tsaus ntuj heev thiab ces nkawd thiaj li txawm rov qab los mus zov cov niag kav theej zov zov ib nyuag pliag no, ua cas txawm cia li hnov zoo li nrov laus nkoos ho ntxhe laws puag pem ub tuaj. Ces thaum no ces yawg Tsab Tuam thiab yawg Nkaj Mas nkawd thiaj li mloog zoo zoo no ua cas tib pliag ntawd xwb txawm sis rov qab hnov zoo li laus nkoos ho ntxhe laws tuaj dua thiab ntag. Nkawd mam cuab pob ntseg mloog zoo zoo thaum ntawd ces koj yeej hnov tsis tseeb li na, koj tsuas hnov zoo li neeg ntaus nruas tej xwb, zoo li ua neeb es koj nyob deb deb es hnov lub nruas neeb nrov xwb. Ces ua cas nkawd mam rov qab mloog zoo zoo no ua cas tib pliag ntawd xwb ntag, ub, nrov los ze zus ze zus ces yog lub suab tsov nyooj ntag lauj. Nrov laus nkoos ntawd los ces txawm hnov nrov rov rau sab puag nram tus dej Naj Coom, puag nram dej Kua Taub puag nram ub lawm. Ces ub, cov tsov no tsis yog tag rau ib tug no xwb lauj. Thaum no ces nkawd cia li muab cov kav theej tso tseg, yuav tsaus ntuj lawm thiab ces nkawd thiaj li txawm rov qab muab kiag ib qho nqaij liab thiab ib qho nqaij tsov coj los mus ci kiag noj ib leeg ib qho tag xwb ces nkawd rov qab caum rau ib lub cub tawg loj loj rau sab nraum no. Nkawd thiaj li rov qab nkag rau hauv lub qab zeb ces txawm mus rau ib lub cub tawg me rau hauv no thiab. Ces nkawd txawm rov qab mus pw hauv no. Ces hmo ntawd nkawd pw mas kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis mas nyob rau qab zeb ces muaj muab nas ntsooj nas kauv ces ntshe thaum ntawd los ntshe yeej no heev thiab ces nas ntsooj nas kauv tej los yeej pw hauv tej qab zeb hauv xwb thiab. Ces nkawd pw pw ib chim, ces yawg Tsab Tuam txawm, ntshe tus nas ntawd los mus nce yawg Tsab Tuam no na. Ces yawg Tsab Tuam txawm hnov zoo li txias kiag pem txias kiag nrad ces yawg Tsab Tuam txawm cia li, ub, ntshai lauj. Ces thaum ntawd ces yawg Tsab Tuam dhia hauv lub qab zeb hauv mas heev tsis heev, pob kub mas to tag li. Ces yawg Nkaj Mas mam sawv los ces nkawd mam li tso teeb no tib tug nas ntsooj tshee tim ntug qab zeb xwb. Ces ntshe tus nas ntawd ces ntshe no heev es ntshe los mus nyob hauv qab zeb los xyov ua li cas li. Nkawd pw hmo ntawd kaj ntug ces nkawd txawm rov qab ua tshais noj tag, rov qab mus txiav kav theej dua. Ces nkawd los kuj txiav tau ntau lawm thiab, tuaj txiav tau ob peb hnub lawm. Ces hnub ntawd ces nkawd yuav txiav li ib hnub ntawd, yog tsis txaus ces tag kis rov qab txiav li ib hnub ntxiv xwb ces rov qab mus tsev lawm. Ces hnub ntawd nkawd thiaj li txawm rov qab mus txiav lauj. Ces mus ncig kiag ib nyuag pliag ib cheeb tsam ze ntawd xwb ces zoo li tsis tshua muaj lawm, rau qhov nkawd twb los mus txiav tau ib ob hnub ntawd lawm ces yawg Tsab Tuam thiab yawg Nkaj Mas nkawd thiaj li txawm hais tias, tsis tshua muaj lawm ces ua no, tsam lig wb thiab ces wb muab wb cov kav theej qub no tso rau ntawm no tso es ib qho nyuag nqaij ces twb nyob tsis ntev lawm, ces wb mus lawm pem toj zog tso es wb mus pw ib hmos pem ces tag kis wb rov qab los ces mus lawm xwb. Ces Tsab Tuam nkawd thiaj li txawm hais li ntawd ces txawm muab cov niag nra ntawd, muab cov kav theej qha cia rau ntawd thiab muab cov nqaij qha txiav nplooj los npog rau ntawd xwb. Ces nkawd txawm rhais chaw mus pem toj zog. Ces nyob rau pem ces tsis muaj cov qhov zeb loj li no lawm, ces nkawd yeej tsuas yog pw li yus mus yos yos hav zoov tej yus pw lawm xwb no na. Ces nkawd twb mus txiav txiav kav theej ib hnub tsaus ntuj pem, twb mus zov kav theej txiav kav theej pem ib hnub lawm. Ces twb npaj pw tso tag kis ces txiav thaj tsam li ib nyuag tag kis ntawd los puas yog tias yog nkees ces tua ib ob phom nas ces los mus tsev lawm xwb. Ces nkawd thiaj li los mus muab cov niag kav theej ntawd zov tsuag tsuag ib nyuag pliag, ces nkawd txawm ua hmo noj tag ces nkawd txawm pw. Hmo ntawd nkawd pw ces nkawd rauv peb lub cub tawg nkaus. Rauv ncig kiag ntawm nkawd ntawd yeej rau cov cub tawg loj loj tag kev mas ntsa paug xwb. Rau qhov tsov pheej los mus nyooj nyooj li ntawd thaum nkawd pw nrad ces tsis tshua tau luag. Ces nkawd yeej rauv peb lub cub tawg plaub lub cub tawg ntawd ncig tag nrho nkawd kom ntsa paug, kom tsov tej los ces kom ntshai. Ces nkawd pw ib nyuag pliag looj hlias ib pliag ces yog koj hnov ces koj sawv los mus kho taws rau, yog kuv hnov los kuv ho sawv los mus kho taws rau. Ces ua cas nkawd muab cub tawg rauv rau cia rau ces thaum xub mas koj hnov tib nyuag pliag ces koj sawv, tib nyuag pliag ces koj sawv, los mus kho taws rau ces taws tsis tuag. Ces nkawd pw pw lauj, ces ib chim ces tsaug zog heev lawm. Ces koj pw ces ntev lawm lauj, koj tsis hnov li lawm ntag. Ua cas kuj ho yog muaj hmoo thiab los xyov yog ua li cas li, nkawd pw pw ib chim lig heev lawm. Ces tus yawg uas Tooj Ntxhim no yawg mam li tsim los. Yawg tsim los no yawg ntsia kiag ntawm lub cub tawg ntawm nkawd nram hav zog nram nkawd ko taw nram, ub, ua cas tib tug tsov mas loj tsis loj lauj, pheej los mus muab ib yav tog taws luj kaum qaum hauv caug no dov mus dov los. Nws pheej muab dov kiag ntxeev hlo sab nrad, ces nws pheej xuas rau khawb kiag cov uas hluav ncaig uas tseem kub ntawm tus tw taws ntawd mas tib teb mas txim taws ya liab vog xwb ntag. Tag nrho ntawd xwb nws rov qab muab dov kiag rau pem no, rov qab xuas rau tib teb mas txim taws ya liab vog xwb mas ua nge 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 rau yav tw taws ntawd xwb. Ces thaum no yawg Tooj Ntxhim ntshai ceev ceev ces yawg thiaj li maj mam cev tes mus lauj rab phom ntawm yawg ib sab los. Yawg thiaj li rau ntua ncaj ncaj tus tsov ntawd qe ntsej ntag, tib teb rau ces tus tsov ntawd cia li daj daus tso plhuav yav tw taws ntawd ces pom daj daus daj daus rau puag hauv kwj ha lawm lauj. Ces ub, tua tag nrho ntawd ces yawg uas Nkaj Mas mam li sawv tsees los hais tias, Ua cas tua dab tsi? Yawg Tooj Ntxhim mam li nthe ceev ceev rau yawg Nkaj Mas hais tias, Tua dab tsi li cas? Tsov twb yuav los mus muab wb tom ntawm no, wb tseem tsis hnov thiab, tshuav me me ces ntshe xyov wb puas hnov lawm. Ces yawg uas Tooj Ntxhim mam li nthe nthe li no ces nkawd mam li mus saib lub cub tawg ntawd kiag ntawm qhov yawg Tooj Ntxhim tua kiag ntawd nram hav zog ib nyuag qhov xwb ces ub, ntshav mas liab vog rau puag nrad los. Ces ub, tsaus ntuj lawm thiab tsis tau luag mus caum ces kav liam pw tso, tag kis kaj ntug tso mam li mus caum, mam li taug qab seb puas raug. Ces nkawd thiaj li txawm pw lawm. Ces nkawd pw hmo ntawd kaj ntug xwb ces yawg Tooj Ntxhim thiab yawg Nkaj Mas nkawd txawm sib tham tias, Tuaj tsis zoo caij zoo nyoog, ces pheej tuaj mus ntsib cov nqaij pos no ces kav liam hnub no wb txhob txiav kav theej lawm, es twb tau ib ob pob lawm thiab ces wb lam siv li ntawd ua ntej tso, noj tshais tag ces ntshe wb yuav sau nra lawm xwb. Ces nkawd txawm sib tham li no ces nkawd txawm noj tshais tag ntawd ces nkawd thiaj li nqa phom ces thiaj lawv qab raws tus tsov uas yawg Tooj Ntxhim tua ntawd. Nkawd raws ces ntshav ces yeej liab vog liab vog liab vog ntag, tiam sis nkawd yeej txooj kum raws mus yeej tsis pom tus tsov ntawd tuag li. Raws raws mus ces txawm mus poob kiag rau puag hauv tus dej uas kwj ha uas dej kua taub ntawd mas nws tawg ntau ntau ceg ces txawm mus poob kiag rau ib ceg tus dej kua taub ntawd ces cia li yeej tsis pom tus tsov ntawd tuag li, yeej pom ntshav sib khoj sib khuav mus lawm li xwb. Ces ub, thaum no ces deb lawm thiab tsam ib pliag tsaus ib ntuj thiab ces wb rov qab lawm xwb. Ces yawg Nkaj Mas thiab yawg Tsab Tuam nkawd thiaj li txawm rov qab los mus ntim nkawd cov nra puag saum nkawd lub chaw ntawm lub qab zeb ntawd, muab nkawd cov kav theej nog tag ces sau nkawd cov nqaij coj los mus ntsaws hauv hnab tag ces nkawd thiaj li rov qab sau nra los mus tsev. Nkawd mam li los mus txog puag nram zos nram no ces nkawd mam li los mus tham qhia rau cov kwv tij nyob puag nram zos nram no. Ces tom qab no ces tej zaum cov Hmoob uas lawv tuaj mus yos hav zoov ces cov tuaj mus ntsib los lawv kuj tua tua tau lawm thiab lawv kuj muaj cov uas tuaj mus cuab cuab hlua mag cov tsov no nyob rau puag pem sab dej Kua Taub thiab dej Naj Coos pem. Ces ntshe los mus kiag rau ntau lub xyoo los mus rau tiam no ces ntshe cov tsov nyob rau sab ntawd los kuj tu noob lawm thiab los kuj paub tsis tau thiab, los ho tshuav los tej zaum tsuas tshuav tsawg lawm xwb tsis tshua coob npaum li thaum ntawd lawm. Mas nyob rau thaum ntawd mas yeej tshuav coob tiag tiag li ntag no na. Tiam sis ntev heev los ces mus mus ces yus ntsib ces yus tsis tua los yuav tom yus ces ntshai thiab ces yus kuj tau tiv thaiv yus tus kheej thiab. muaj ntau yam uas txaus ntshai thiab ces tej zaum cov tsov no los kuj sib zuj zus lawm thiab. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj no ces kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es zoo siab uas nej sawv daws tseem qee nej lub sij hawm los koom kuv los mus txog rau lub sij hawm no thiab. Es hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb, es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab lwm lub sij hawm. Es kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, mam li ntsib nej dua nyob rau lwm lub sij hawm.